Ayun guys, maupay nga aga. So may nag-order na la ta aton dugos, may nasisalin pa ngadi usa ka yapad. So kadto ta na la ha iya. Pero may-ada ngadi nag-comment nga nasiring hiya, testingi kuno posporo, hulsa kuno an posporo, maglagi ngani kuno, pure ito nga dugos. Siya na, titestingan ta. Kay maaram man kita nga pure ini aton dugos, titestingan ta ini kun ungod ba nga maglaga. Tapos papel liwat kuno, butang an papel, lumapos ngani kuno, may halo kuno ito nga tubig. Yana, titestingan ta. Unahon ta ini nga papel, pagbutang. Layan ta lugod ini nga dugos. Nagsukob na ngani hiya, ho. Sukob na ta niya hugaw. Unahon ta an papel pagbutang, butang ta niya takop. Makuri kasi nga susugaron niya. May halo nga may tubig an aton dugos, diri pure. Butangan ta. Diri mo taod pagbutang. Tuman, guys, ha. Tuman, ha, tuman. Tuman. Yana, matitestingan ini kun pure ba ini nga dugos, kun diri, para ito nagsiring nga may halo nga tubig an im iroy. Titestingan ko ini kun kapag kasiring mo nga diri ini pure nga akon dugos nga baligya an im iroy. Testingan ta ini. Karag-karagan ta ini nga dugos para matestingan, mapatunayan niya. Diri ak nagbabaligya mga peke. Ha, kay kami mismo hin nanguha. Pare, kun diri man patod, pare ako. Man ho. Ano ito da tubig, oh. Wara man lumapos, tuman ho. Nagsilag hiya, pero waray lapos, baga la an petrolyo. Tuman ho. Nabug-os la. Kitaa kon may hulos. Oh. Taa. Taa, ho. Nasisilag hiya, pero diri hiya nalapos. Asya na an una nga comment ngadi. Asya na an una nga comment ngadi nga nasiring hiya, testingi kuno papel. Panduha liwat nga nag-comment, posporo kuno. Ini kuno posporo. Hulsa kuno dida ha dugos. Maglaga ngani kuno, pure ito nga dugos, testingan ta. Man ha an dugos. Kam nakita. Tuman dugos ha, tuman. Testingan ta gud ini an im iroy nga susugaron mo nga diri pure ini nga dugos. Huhulson ta gud hin maupay. Tuman ho. Tuturo ngani. Testingan ta didi kun lumaga ngani kuno pure iton. Oh. Tuman ho. Lumaga ngani kuno. Pure ito hiya nga dugos. Nalaga man. Pati an dugos. Nalaga an dugos. Mahamot. Layan ta lugod ini nga dugos. Pati posporo. Ano, guys? Nagtuturo. Guys, an papel ho. An dugos. Naabid la hiya. Man. Man ho, naabid la hiya ho. Naturo la hiya ho. Sayang, pampatak la ini ha manok. Vitamin ini ha manok ho. Pero inkarag ta la kay para gud matestingan ta tuman ho. Diri napipiksi, nasilag hiya. Man. Man ho. An posporo. Totoo man gud, nalaga man gud liwat. Para pa kasi magtesting. Para pa kasi magtesting, ha. Magtesting hini nga pure. Pero para kuha man kami hin pure. Kaya diri kay magkukuan kay kami mismo nakuha. Kay diyan nakahulos baga hiya petrolyo. Pag Kalugi han petrolyo. Kay kon tubig, di na ini malaga, so di na nga ginhuhulos. Pero an dugos, nalaga ngay-an hiya. Kakarabuti, kahamot. Kaya damo nga salamat hito nag-comment nga nagsugad nga drill testing, para hito nagsugad nga nag-comment nga papel, tapos hito yun nga posporo. Damo nga salamat ha iyo.